Ya pamene ku military ya ku defense ya America kona bwera malipoti okhuzana ndi kuti udandaula nkhani okhuza ndi zida kuti zikhoza kukhala kuti zikupita nkhondo ikatalika. Trump pamene anabwera tsopano wazidefenda kupita pa Twitter ndikuleya pa chimessage chachikulu chonena kuti ife tili ndi zida zoti tikhoza kumenya nkhondo moyo wathu wonse. So I don't know, pamene akuyankhula ndi amene ali ku military so guys, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Panopa tifuna ndithuti zikute nkhondo imene ikuchitika pakati pa Iran komanso America komanso Israel. So Iran pakati pano ndithu ikumenya nkhondo kulimbana ndi ma superpower awiri. Superpower mothandizana ndi nzake. So anyway, Iran bayokha timveka funso limene aliyesa kumafunsa kuti kodi chifukwa Russia sikuthandiza Iran. Funso limene liwina kana funsa direct kwa President Putin kama kuti Putin kuti ase why sikuthandiza Iran. So Putin anazayankha nthumwa chimvemvemve kuti akulu nkhani sifuna kuti ifeyo ndekuti sitikufuna kuthandiza komano we approached napeza nthu aku Iran kuti akulu tikuthandizeni bwanji komano Iran yana kuti no, it's fine, we got this. So ifeyo so tinamukhaso pambali fasi tingalowelere pambuyo poti ifeyo sitinawusile. So mmene mumu muli zinthu zingapo makamaka zimene zili muli ma ideas angapo kuti muli ma reasons angapo mkatikati chifukwa iniwe imagine kwanza kuti Iran yauza Russia basi lowererani chingachitika njani ndoti ukuku kenako iyambano apanda mezi limo basi ndiye tuyambeza manyukili kapena tuyambe like zikhala chisokonezo kwambiri kuposa mmene niyo muganizira chifukwa America imasakasaka somano Russia kuisakasaka ma direct mucha kuisakasaka China. So mayiko amene wawa ndi mayiko amene ose ali ndi nuclear azangofuna zoti ababa mezi limo ndi kuti tingononga dziko litonse takalamba kale basi. So anyway, Mr. President, are you prepared to provide new types of weapons to Iran so that they can defend themselves against Israeli strikes? You know, at one time, we proposed to our Iranian friends that we work together in the field of air defense systems. However, our partners did not show much interest back then, and that was the end of it. As for the agreement you mentioned, the Strategic Partnership Treaty, it contains no provisions related to the defense sphere. That is the second point. And third, our Iranian friends are not asking us for this. So in practical terms, there is nothing to discuss. Ndiesa mwamva yankho la Vladimir Putin pankani mene kuti sikuti chanchana komano Iran bayo khamana kuti no, it's fine. I think paliso Iran yo panzimene imadziwa amene imafuna ipanga exercise imena like like kuti phanga mundewo imene bantu I got this iniyo baize kai ndifande kapange kai ndikayesezezele ndifande khandupanga ma training title ndifande kaone ngati dawa ndithoka yembana nawo. So anyway, is another joke step. So komano nkhani ndi imene why Russia sikuthandiza Iran. Chabwino. So tiye ndifatu loipa ground tsopano mene zinthu zikukhalira. By the way, dzulo ndilero ndithu zapeza kuona kuti Iran ndithu ku Saudi yapanga yapolisa US embassy manso kupitaso ku Kuwait same thing US embassy. Pamene America yangolamula kuti ma embassy onsewo atsekeni. Chabwino. Pamene ndithu Lebanon inalowelera nkhondo zambezo kuti Israel ndithu inakafika ku Lebanon ndikupasula ndikupha anthu okwana 200 komanso kuwavulaza anthu okwana 246 kumeneko kuphatikiza apopo kenakonso nkulamula kuti pakhale ground invasion kuti
mpaka lili panopa tengani zima track zima chani pirani kumeneko ku Lebanon komweko mene konzoti akamapita ku Lebanon akapanga invade mene akukatenga sapano malo kumene azidutsapo azikako mbendera za Israel ngati kuti alanda tinakamba kuti ndi border. So izi ndi zimene tsopano Israel ikuchita ku dziko la Lebanon, despite ngakhale kuti Lebanon yauza Hezbollah kuti akuluakulu mutibwereketsatu chukandi kuno. Hezbollah ina kuti no, ifeyo ndithu tili mamono. By the way, ma Hezbollah ndi anthu aku Lebanon komweko chabe unzoti iwo ndi gulu limene limasupportedwa limathandizidwa ndi Iran. So it's like wazoti okay ina kuti gulu mina ndi ma Iranians mina ndi anthu aku Iran kuti tingati athamangisa komano mwathamangisa banje anthu onoti ndakomweko ndi nzika za mudziko chabe kuti iwo ndi anthu oti mmene ali ngati ma Houthis aja ndakomweko ndaku Yemen komweko. So anyway izozo ndi zimene zikuchitika ku Lebanon. And amene wawa amukuona ndi mabomba amene akutumizidwa kuchoka ku Lebanon kupita ku Israel kuti akalemba ndi chi makamaka chi Patriot Iron Dome makamaka especially Iron Dome. So pakati pano pationa kuti zikhale zotani chifukwa nkhondo iyi yafika ndithu pa chiyendeyende. Tiyeni tilowe tsopano ku Iran tsopano again ku Iran. Israel ndithu inapita kumene ndithu kuphulitsa ndi kukaphulitsa so even mpaka na ku presidential area kumalo kumene kwenizoti okay not nyumba ya president as such kumano compound imene yoyo kuma office amene building assembly tena udia chi building chendo zoti mmene angasankhiremo ngati supulimida wina chi building chofunika ndithu ndi chimene iwo wanapita ndipo akachiphulitsa ndithu chose achinyenyeratu chifukwa mabomba analipo angapo ndithu video yake sindingakuonetseni koma tifuna kuti zimwe zakuyenza kuti atiletsaso pano pa kumano mwina mange tingo use njira ina yake ngati mukiona video yo mna anyway. So Israel ikuona kuti pano pasopano ikuyendera pa 60 waves ndi ma steps awo amene akuyendera makamaka chifukwa Israel pakati pano yakwanitsa kuphulitsa ma target okwana 2000. Tingamati 2000 ndomwe sipano ndi 2000 paka 2000 ma targets. So America azikuti bwanji kumene America sopano mpamene sopano yakatulutsa B2B bomba chinaka phulitsa kuma nuclear kuti nkhondo ija chinaka phulitsa pacha pasi penipenicha. Yes, chimene sopano America yatumiza ku dziko la Iran ndiye chakagwira ntchito cha phulitsa koma chimene chupanga target makamaka kumalo amene Israel mabomba ake sangafikireko yayi. Like pasi fa ku Iran kuli barracks apasi chane nde iyo tu ikungoponya malo ngati amene wa 1 2 ikupanga target ma akumachita kuti internal security targets tingolekeza ngati police intelligence so ngati zimene mandende mene ngone zoti akonzekera kuona kuti ngasi Trump akupusha anthu aja kuti guys tengani boma so akufana akonzekeresa anthu aziti sikulibe police ngati wangawa police kulibe nayo ntende kama chakosewo. So akupanga zinthu ngati zimene zosopano ma Americans so ma target angapo ndamene akhala akuchita. Timafuna tiuzane pano kuona kuti pali nkhondo imeneyi ena kuona kuti zingopitira mpaka kale ena kuona kuti imeneyi ita. Okay, ma Americans aganiza kuti akuti afuna abweretse chinthu chochita kuti final bigger wave like akuti iwo ndithu afuna abwere ndi chinthu chake kuti akangobwera chimene kuti nkhondo ita iwo akutero chabwino. So despite kuti zoti zose zachitika ndithu kumeneko ku Iran kuyibomba chani zambiri Iran yabweretsanso
statement ina anyuani yodabwisaso ikonena kuti ifeso pano ino bwisombwesa bigger wave ino titinoona kuti gates of hell are opening. Mageti agahena tikutsegula like paja ife timayenda mwa step nde mageti agahena tikuatsegula. Tikatero ndi kuti tionesana akuluakulu kuti tipanga bwanji chabwino. So the secret now chinsisi chimwe chidziwe chokhuza ndi nkhondo imeneyi pali ndi ma missiles against ma defense system. Pene bote mvana bwino ku Iran kweni yake ndi mabomba zama defense zo za popo ziseno pa ziligwira it's fine. Koma nkhani ndino kuti mabomba ndamali pa number 1 mangopita right. So ainda ambiri kwambiri tikangana West Asia kose amene dziko limene ndi ma ballistic missiles nda ambiri ndi ma Iranians ndi ku Iran. So nkhani ndi apa ku defense ministry kwa America right kukuluka madandaulo kona kuti akuluwe ndi nkhawa konzoti zida zithakuthera. Okay timvana pamene tine nkhawa kuti zida zikhakuthera. Mpikisano li apa ndonena kuti pamene Iran ikuvunga oloma drone aja drone ya 20,000 I think ndinakamba kale zimenezo. So chithadi chija amene kenoti pali third ndi pali Patriot ma defense okaukameno zikakhame zimakhala mjonji chikatulusa bomba limodzi cost yake panopa after finding out kapeza kuti ndi $4 million bomba limodzi limene limanyamaka few ndikupita kukathana ndi bomba moja ndi 4 million bomba limodzi lukhalo $. Tsopano kukalimbana ndi yani kukalimbana ndi ka drone ka $20,000 very cheap ko cheap komanso kachangu kapangaso like sere ngaso nthawi apanga ndiyeno mungoganiza kuti ma drone onse amene Iran yakhala ikuuza amene mabomba chani ukuku kuoneka zonzoti kubwesa it's a bit worrisome kubwesa madando kuti mana apade zinthuzi chifanyani foti nkhondo Iran inasintha game panthawi imene timakhulupirira kuti poyambira kuti nkhondo iyayi ndi ndrama zambiri chani Iran inangosintha game kuti iyayi ife tizingobani ti ma drone tochipa tizikayamba ndi ma defense system odula chabe imene ndi Patriot imene ku Israel ndiye kuli ina imachitwa kuti third ili ku Saudi Arabia imene iyi bomba limodzi likamatuluka defense system imene yawo imene you from America kumene ikamatuluka imatenga 7-8 million bomba limodzi kuti akalimbana chani akalimbana ndi nkati bomba moja. Remember kuti simakhala bomba lokha makhaso ma radar bomba detect kuti bomba sinangochoka lokha chimene ndi chikhecha cha automatic system. Ndiyeno pano nkhani ndino kuti mpikisano uli apa amene wani Iran okay America ifafante Iran before ma defense awo asanate chifukwa akatha ma defense awo akatha Iran ku ili kalibe ndi zida ndikuti ali madzi. So iyi ndi game yothamanga kuti ndana mananga thamanga baba right. Iran zida zikawathera ukuku adakalibe ukuku adakalibe zida mbali yakhoza ndi America komanso Israel ndikuti Iran ikhala kuti ili madzi pamene. So anthu akupanga changu pamene baba changu. That's why nkhondo iyi
achina Trump achina kuti mapa pafunika nkhondo iyi pafunika tiyithese mwa fast, especially Netanyahu akamba khazana kuti tiyithese mwa fast, kuthesa kwake funa kuti akhale kuti apanga asambaze awine. Ku Marco Rubio akamba zokhuzana ndi mawiki kana akamba zokhuzana ndi khangatisa kudzobo bwino kuti mpaka nkhondo iyi makamaka itaita. That's why pakupeza kuti pakulola tsopano even maiko aku Europe kumene Iran yapereka chenjezo kuti komatu maiko aku Europe musamale mukangojoina nkhondo iyi ndoti inu sumuli safe chifukwa mabomba athu kwana makafika. Pakali pano ayambakale ndi Cyprus dziko limene lonso. Anyway, the Middle East kumabe geographically like mukangana pa map the Middle East kumano politically ndalemo anali ngati ku Europe. Cyprus se kumene koso ndithu aponyasi kuma barracks awo aponya ndithu choncho. So kuli zinthu zingapo ndithu zimene kuuzi kuchitika ku Middle East ndi tionabe kuti zisatala zake zili pati ndi changu chimene chilipochi. Nthawi ndi imene tsopano ikufunikirira waponya nkhonya mwachangu mpaka nanzake kumugwesa pasi ndi ndani amene ankhangata kwina, otherwise pavutilapo. Koma anthu akungopemphera kuti Israel ndi America akafafanidwa kwambiri asaganize za nyukiliya ndi kuvuta chifukwa nyukiliya ndi makhangati end game. So guys, thank you so much. Malawi and cameras.